ixabiso lokuguquka. What is repentance? Yintoni inguquko? Uthini ukuguquka? Repentance is not just you feeling sorry. Unguquka ayikho ukuba wena uzive usithi uxolo. It's not you crying Ayinguwe ukhala after committing that sin. emva kuba wenze eso sono. It's not just you feeling guilty Ayinguwe unesazela and remorse. usole. But repenting, Kodwa ukuguquka it is to turn, kukujika, leaving sin ushiya isono and turning back to God. usishiyela uThixo usiya kuThixo. Because God says, I will never leave you ngokuThixo uthi asoze ndikushiya nor forsake you. okanye ndikulahle. But sin Kodwa isono makes one to turn away from God. Now God says, turn back to Him. uThixo uthi guqukela kuye. Why God is repeating the same thing? Utheni uThixo phinda into enye? Because we have not taken action. Ngoba sikayithathi action, asikenzi into. He will not give us another instruction unless we do the first Akazosinika instruction. umyalelo ngaphandle koba senze lo wokuqala We umyalelo. hurry and want to do other things, Siyancama sifuna ukwenza ezinye izinto but missing the first kodwa instruction. singayenzi leyo yokuqala. Right, go to the book of Zephaniah, chapter 2. Now here Jesus is, in Luke 13, is teaching people or telling people uYesu apho ufundisa abantu okanye uxelela abantu that they shouldn't waste sin, ukuba bangasiweshi isono, thinking that this is the small sin. bacinga uba sikhona esincinci. Oh, this one is it's bad. Okanye bathi esi sikhulu kakhulu. It is the same thing before God. Isono siyafana nesini. The reason why other people are sinning, Isizathu sokuba abanye abantu babone it's because they are comparing themselves with others. ingxaki bazikhomperisha nabanye abantu. But you need to compare yourself with the word that is Jesus Christ, Zikhomperishe nelizwi elinguYesu Kristu, not the next person. nothi ngomnye umuntu osecangwa kwakho. The reason why we are so harsh to go and criticize others, Ingxaki lento sisihashi bana sikriticize abanye abantu. because we think we are not sinful, Ingxaki sicinga bathi nasoni, or we think our sin it is better before kwaye God. sicinga sethu isono singcono phambi koThixo. Before God, there is no better sin. Phambi koThixo asikho singcono kunesinye isono. Jesus said, no. uYesu uthi hayi, If you do not repent, uba awuguquki you will perish. uzawutshabalala. This morning, Jesus says again, Ekuseni namhlanje uthi uThixo, if you do not repent, uba awuguquki you will perish. uzawutshabalala. If you do not repent, Uba awuguquki you will perish. uzawutshabalala. There is a time frame. Verse 2, please. Khona ixesha libekiweyo. Chapter 2, verse 2. Zechariah chapter 2. Zephaniah. There is a time frame. Khona ixesha libekiweyo. Now Christ is giving them the parable of a fig tree. uYesu banika umzekelo womntu owomileyo. Zephaniah chapter 2 verse 2. Lingekafiki ixesha elimisiweyo emini eyonitshayela njengomququ, ingekanifikeli ingqumbo eshushu kandikhoyo, ningekafunyanwa ngumhla wengqumbo yakhe. Mfuneni undikhoyo, bemi abathobekileyo behlabathi, nina benza umyalelo wakhe. Amen.
Zephaniah chapter 2 verse 2. Before the decree takes effect, before the day passes away like chaff, before there comes upon you the burning anger of the Lord, before there comes upon you the day of the anger of the Lord. Now God is talking here uthixo uyathetha apha that repent in my version. baguquka. It says it. I think it's much. It says gather before judgment begins. Before your time to repent is blown away like chaff. Before your time for you to repent passes away. Paraphrase. Okanye ligqithe. That means there is a time frame Likhona ixesha elibekiweyo that God gives each person uthixo anika umntu nganye a chance for that person to repent. ithuba lokuba lo mntu aguquke. But there will be a time Kodwa kukhona ixesha elizayo that person will not be given a uba lo chance. mntu lowo anganikwa elinye ithuba. God himself uthixo yena will ngokwakhe turn away, will reject that person. uzawulahla loo mntu lowo, It is the word of God. uzawuguquka kuloo mntu lowo. It is the word of God. Lilizwi likaThixo. Now in Ephesians, Kwabasa-Efeso we are told about wrong things that we shouldn't do sixelelwa ngezinto ezirongo and what right we should do. nezilungileyo ngafuneka sizenze. But I want us to take this note. But ndifuna sithathe le nto It says, do not grieve the Holy Spirit. ithi ungamvisi kabuhlungu umoya ongcwele. What grieves the Holy Spirit? Into elenza umoya ongcwele ave kabuhlungu It is all the things that are listed. I'm not going to go through zezi them. zinto zibhaliweyo phana. You know what is it that you are doing that is grieving the Holy Spirit. uyayazi le nto uyenzayo eyenza umoya ongcwele angavi kamandi. We are people that we want our feelings to be nested. Singabantu abafuna ii-feelings zethu zibaluleke Zitotoswe. zitotoswe. But what about the Holy Spirit? But what about umoya ongcwele? Uthini ngomoya ongcwele? I am here to announce that the time is over Ndizothi namhlanje ixesha liphele when we will be nursing your feelings, apho khona uzototosa when we will be nursing my feelings. apho uzototosa But we are going to focus on nursing the feelings of the Holy Spirit. focus ekubeni Do not grieve with the Holy Spirit. yisa umoya ongcwele kabuhlungu. We are not called to move by emotions. Asibizelwanga Your feelings have nothing to do with it. ii-feelings zakho azinanto yokwenza naloo nto leyo. How you feel it has nothing to do with Indlela it. oziva ngayo ayidibenanga naloo nto leyo. We need to guard what the Holy Spirit wants. Kuthi kufuneka sigade iba We need to focus on pleasing the Holy Spirit. Because even if we try to please you, our feelings, it is not going to be enough. Because flesh keeps on wanting more. Because it is going to destruction. The end of the flesh, it is death. So what it wants, it is to rush there. To death. So if you are sitting there and thinking that you are going to finish this sin and then you come to God, I am here to tell you, unless you repent, you will perish. The church is so much focused on getting you. I do not hurt you. I do not offend you. I do not. And what about the Holy Spirit, whom we have been given as our seal to guarantee us that when Christ comes, we will be like Him and go. Because the Holy Spirit is our mark that we belong to Jesus Christ. And Jesus Christ, when He comes, He is coming for those that belong to Him, not for everyone. There is a chance for everyone that they will not perish if they come and take Christ to be their Lord and Savior. That you will not perish. Christ came to everyone. And if you accept Him, the Holy Spirit will mark you and set you apart from the world. From ehlabathini. Now we need to focus on what the Holy
Holy Spirit funeka wants. ngowusijonge uba umoya ongcwele ufuna ntoni yena. We need to focus Funeka on sijonge Christ now. uKristu ngoku. Because in Romans 8, the Bible says, if you are not controlled by the Holy Spirit, Lithi lize uba awulawulwa ngumoya ongcwele. you do not belong to Jesus Christ. awungokwaKristu Because you don't want to ngoba repent. awufuni ukuguquka. It is what you need to do. Yile nto kufuneka uyenzile. Because if you do not repent, Ngoba uba uguquki there will be no fruit in you. akuzubakho ziqhamo That's kuwe. why John Yile says, nto uJohn you need athi to bring forth izisa the fruit that shows that you have repented. iziqhamo Don't zenguquko. just cry. Sukhala. Don't just say the words. Uthetha nje. Repent. Guquka. Amen. Amen. Hallelujah. People have played church so well. Abantu sebedlala icawe kakhulu. So well. Kahle. But the fruit of the Holy But Spirit, iziqhamo zikamoya it is ongcwele. what separates us. Yile nto ikohlulayo. I need a girl. Lenisa, please come here. Lenisa, come. Uyabona ke insindiso inje. Ulele mntana, I wanted a child on my arm. The difference between mna noLimise is that uLimise akatshadanga, ndithetha kule context yomntana bendifuna esiqhamo, bendifuna elapha thatha iBhayibhile thanks. Now isiqhamo, it is the evidence that you belong to Christ. That's why funeka sikhona isiqhamo. You will see them by their fruits. Now, the reason why I have the fruit, Yom Chato, which is the baby, it's because I have entered a covenant, in a relationship with my husband. That's why there is a baby. The reason why Limisa doesn't have a baby, it's because she is not married. It doesn't matter how she can wear impahla maternity. Afake isisu sigcwale sibe ngathi pregnant. Anyusa impumlo kuba wayevile uba xa umuntu pregnant unyusa impumlo. Azama uzigabhisa zonke ezazinto eza-X ezenzekayo xa umuntu ongumama ekhulelwe. There will be a time that funeka kuzisiqhamo. And she cannot fake that. Noba ngathini, she cannot fake that. So, xa singaguqukiyo singathandaza kuphele ixesha, umzekelo praying for uba kube kuthando. Umuntu ongekho kuThixo akasoze abe nalo uthando. Uthando, it is yielded when one have a relationship nomoya oyingcwele. Xa une-intimacy nomoya oyingcwele, ninobudlelwane nomoya oyingcwele, uthi ube nesiqhamo sokuqala uthando. Excelling, it is a call for us to repent. Lithi lizwi, uba wenze into ungakholwa, une-doubt, that is sin. Uba uyenzanga le nto ilungileyo yaziyo bekumele uyenze, wonile phambi koThixo. Ndifuna singazama ukweya isono, ucinga uba uthi uPaul ucinga uba ngumuntu ongenguye. Kubalulekile ke ngokuba inguquko yethu iveze isiqhamo. So uThixo uthi ekseni ke
if you do not repent, you will perish. And funeka ibe clear uba isihoko zange senzelwa umuntu. Isihoko senzelwe uSathane namadimoni. But umuntu uzayo esihokweni kube ngafuna ukuguquka. Ngoba phambi koYesu, uYesu umbona umuntu ongaguqukiyo useless. Lilizwe. Ufana nekhula. Ikhula likhona isiqhamo esikhona ekhuleni. Ikhula qhenyo lenza competition nalento ilinyiweyo ezawuvutisa isiqhamo ezakondla abantu. Lenza competition lenza ingathi liza kuyenza kanti lizoyenza. Liqhubha ispace ikhula. So I don't want us to think about feeding the church. It's a sesigqibile. uThixo ufuna sibe kuye. Senze yonke into sikuye. Sigide sikuye singathathi trends. Ebandla ukugcwele ithi iBhayibhile kuRomans 12:2 do not copy the pattern of this world. Zonke izinto zelizwe siyazifuna. Funeka simamele umoya ongcwele singamvisi kabuhlungu umoya oyingcwele. Iprogram ixhomekeke kumoya oyingcwele. Not ukuthi hayike namhlanje kwenza into ntoni, hayike namhlanje kwathini. No. Okwethu xa siphume enkonzweni ukuthi siyofunda izwi uba lento uyifunde from ichapter yonke ngoba ngoku sifunde only iverses ezincinci. Umoya ongcwele akucacisele kakuhle. Uthi uThixo zahluleni kubo. Zahluleni kubo. Abantu abangafuni ukuguquka, zahluleni kubo. Ngoba isono sifana neqhenqa siyosulela. Umuntu ongafuni ukuguquka ufuna ukosulela abanye. Now I don't know uba yenzeka kanjani uba umuntu xa ekhohlela uyakwazi ukosulela omnye, but if utya healthy akakwazi ukosulela ngomzimba wakhe o-healthy. Now I don't know. Ndicacisa le nto uba i-behavior e-wrong yeyona esulela. That's why kusithiwa a bad company corrupts a good character. Those are translated. A bad company corrupts a good character. A bad company. Ndizawuzama ukuyinantika. Xa uhamba nabantu abangekho right, bad company, uzawuphela nawe unjalo kanye xa ikukho itapile elibolileyo ngcoweni libolisa namanye. Lilizwe ezitshintshwa sithi asoze uzame ukwazi ubatshintsha abantu. Ixhomekeke emntwini uba makaguquke enze into right. Zihlole nawe uba utheni ndisoloko kusenzeka kanje. Why kuzawuqhubeleka ndisenza kanje? And you know it very well ukuthi it is not right phambi koThixo. Why should we continue loo nto erongo? Utheni sisenza izinto ezirongo. And when we are told that this is wrong, Alixelelwa lento irongo. you feel judged. You're judged. You're judged. And the word of God says in the book of 1 Corinthians, chapter 5, you judge those that are inside the church. Ugweba aba balapha phakathi endlini. So I can say, Yolanda, you are wrong in this place. Udingakala uxelele umuntu uba wena wrong. And she needs to fix it. Udingakala uba ndilungise. And not try to justify her actions. Ndingazami uyimbathisa. That I am doing this because others also did this. Ndenza lento ngokuba ngibani uyenzile. You are wrong before God for doing that. Awukho right phambi koThixo. That does not make you wrong, right? Ayikwenzi umuntu olungileyo. Because we conquer evil by good. You can't want to pay evil for evil. Awukwazi ukuyisa ukubi ngokubi. So this morning God is calling us to repent. uThixo ufuna siguquke. And to show that we have repented. Sibe neziqhamo zoguquko.
to not perish, to have eaten all. ufuna wonke umntu But it depends on each one of us. kudingakala umntu ngamnye. You will never be satisfied with sin. Awusoze wonelise. There will be no time where you say, "Hi, now I'm content with sin." Uzobakho ixesha lokuthi uditye You uzisola. need to make a decision Kudingakala uthathe to isigqibo turn away, uguquke. even if you have to leave other relationships. Kudingakala ushiye ezinye imidlelwane. Jesus says, in this world, Apha ehlabathini you will face many trials and sorrow, but have peace. Have peace with that. You are not going to be loved by the world. awuzothandwa Because lihlabathi. if a person is not born again, or he does not want to repent, Uba umntu akafuna that person is the world. That's why lihlabathi the lo. word says, That's why if it the is person, you have a misunderstanding with your brethren, xa kukho and then you try to imidlwane resolve it, but the person does not want to solve the matter, the person is still angry with you. The Bible says, treat that person as a pagan, that means as an unbeliever. Amen. So why do you want to fit in? Utheni ufuna uzibona? Hayi kandibulisanga, akunjonge kanje. But kaloku you have different spirits. Inomoya ohlukile. Why would the person love you? You are not in their team. Awukho. Why do you want them to love you? Utheni ufuna But uthandwa? Jesus told us Uthixo that uthanda the world will hate you, ihlabathi liyokuzonda. and the world will persecute you because of me. Uzotshutshiswa lihlabathi because So of why this. do you want to try to fit in? Kutheni uzama ukwenza imidlelwane lihlabathi? That means you need to understand that God loves you. Kudinga uqonde ukuthi uyathandwa nguThixo. Jesus loves you. uYesu uyakuthanda. Believe that. Kholelwa kuloo nto. Because some people, they do things that are not right Abantu benza izinto because they want to ezingekho be loved. ngenxa And yofuna really the uthandwa. person that is influencing you to do wrong thing Lo mntu does not love you. akakuthandi. He's used by the enemy to destroy your life. Usetyenziswa nguSathana utshabalise impilo yakho. Jesus loves you. Be content with uThixo that. Believe uyakuthanda. that. When Christ died on the cross, Xa uYesu He died for each one of us. wafela wonke umntu. He didn't say, come